Dillai Langvoku alangsun along pherangke atum kahumri dam. Arlong Chihu Upper Rangsali ME School lo thanbang atum asai chiklem pamemedet. Kechengsi Winter Christmas Football Tournament angdung kiti. Deithor Badminton Club arnisi apharman Badminton Invitation Match kepaman pon. Karbi Longri Abirta kelang arat do-an aphan kardom pajir iklo, kardom. Pini Karbi Longri Abirta kethan ponji abang neli Sami Kabin Teronpi, pini birta angton pen arju pon ik sinang. Matijong niphai 31, 2021 kejutsi arni. Dillai ahavar along kedo Langvoku alangsun along aningkanvang ason thakthak pining lethot ta penang an arat atum aning karong kachipi. Rat atum kejui dam atum do. Langvoku committee ahin pen pherangke atum nangpachinidun ateng ke bang 3500 arat atum doji Langvoku alangsun along pini arnisi vet kevang pusi pachinidun. Manja pen Bidasing Timung, Karbi Longri Abirta. So pini kejutsi arni along ladak kelang aphai bang ko-an bang doji pini? Ladak pini itum Langvoku along picnic spot ho January pen pini December an, kan isi kejut mati ni 30 last arni lo. Lasi ini pu gari pu lang langdamlo pute ne bang 3500 ba dui. Tangte labangso adim along adap porphai ko-an pensi kangpulo lapen ko-an apor ansi kangkir padolo? Dak netum pen serai ateng ke adap 8:30 pen ke ingpupo, 7:30 padopo, angsam 4:30 lote kangkir. Tangte labangso adim along kelang abangphu bangpi atum aphan ko-ansi tangka kerung ponbom? Dak netum per person inut along 20, pen gari along two wheeler 20, pen three wheeler 30, four wheeler bang 50, 50. Tangte labangso adim along konat adim pensi monit atum ladak kachetonglo? Dak kachetong ho, dak kachetong mane si pu langmang manta Golaghat. Non son non son vangpo netum la committee hoi pen netum thandunbom. Kecho yun no pen bang same netum committee ahin pen than teng so so no abisi bang he cho yun nangne athe heloving do arlong do netum ta committee tame netum ta nanglang le thekthe, laso netum than pari dun do. Tangte labangso adim along non aphrang kevangjilang kopi pilo kenangsot kedolang keklem kedam chenglo? Non bang laso bang ke si non kevang lang bang ke non si kimi lang pini masing kan hini chok lang apot klem nang lason ei kesang adim mate la semar kejui adim pen kaprek kaprek ra kabonai ning dolang pen la aklam tame tum la market dukan pini so bidam hai aklam ta bonai nanglang. Lapen thu prek la langroi ta phrut ul hai dolong pini pen labang ajo kevang pini son le ne chak le ne son hoarding son hem pini kim nanglang. Pen hodai tame la netum la non ta patumi pini hodai ta netum son apor ma non ke monit sion lo netum arnivang ta bangke bangsin hai ra paklem mang do, kim ta klem pini ta klem. Bangso adim la kecho kejun abangphu bangpi atum aphan la kecho akasu setame methang methang kachirim kachibi mate kebi vetji aphan nangli kopilo kepudunji ke? Te varjam eti adhe atum nang. Karang laso lamang netum thanverlo ma pudundunlo bang hala chindet atum abang ke methang angtum dustbin pen son cartoon name dak thap chibi angvet. Ma kesoman atum ke thekthe pen name chintong the tame non kimi lang. Poi thang atum si pu cheklem Kirim kehum pangthir nelitum si chiklemlo, committee atum si. To tangte labangso adim along ladak ajo lo pote ingtingsu si dopo, lamte nanglitum light ho kopine avarsai lapen pina an thekdam longlo, pini neli karjudam ahut sitame kelang nangkelang arat atum sitame kesung nai pulote la barpi barso kedo pusi nangthan longlo. Tangte labangso aputhak nangli pilo puji ke? Laso aputhak abang nelitum la December 1 tarik laso ahut gate toncheng laso birthday ahut nelitum along hala chairman along lahai barpi barso nang than non. Lakha 26 Duarbagori constituency keparlo Deithor Arlong Chihu Upper Rongsali ME School along lo thanbang atum methang asai chiklem ponpedet ajok kacharli klemsomar atum kanahok pon thetan asonsi dolo. Lapen register pen chenglok thangnat attendance report pusitame kethek ponlong avedet khangjang. Nilip block keparlo Arlong Chihu Upper Rangsali ME School along lo thanbang headmaster Kornodhar Rajkhowa lapen Ahmud Kumar Hendigoi, Kobin Datta labang kethom athanbang atum helo pusi pherangke kahumridam ahut rong arat atum pherangke atum aphan pachini pon. Hanboka pen Robinson Killing, Karbi Longri Abirta. কাটি কুটি 38,000। 38,000 ন? মাহে মাহে পাই থাকেনে? মাহে মানে ৰেগুলাৰ নহয়, আমাৰ কাতি কাৰ্বি আংলঙৰ। হয় নেকি? কাৰণ ষ্টেটে পইচা দিলেহে ৰেগুলাৰ হ'ব। ষ্টেটৰ পৰা নাহেই পইচা ৰেগুলাৰ। হয়, হয়। এতিয়া আজি 2 মাহ হৈ গ'ল কিজানি ন? 2 মাহ নে 2.5 মাহ? 2.5 মাহ। To, hena nang kam duty dun bom. Duty-টো মাহত কেইবাৰ আহে আপোনালোকৰ? নাই, আমাৰ ৰেগুলাৰ। ৰেগুলাৰ। যোৱা বছৰ লকডাউন কাৰণে ল'ৰা ছোৱালীও নহা হ'ল। হয়। তাৰপিছত এই বছৰ এতিয়া আহিছোঁ। আপোনাৰ ৰেগুলাৰ আহিছিলে ন? অ, ৰেগুলাৰ। ৰেজিষ্টাৰটো ক'ত আছে? খালি ৰেজিষ্টাৰ চহীহে নকৰোঁ। চহী। আহি কি পেলাই বোলে তাতে নকৰে? কি বোলে নকৰে চহী? ল'ৰা ছোৱালীও নাই ন, নাই পঢ়োৱা। কি বোলে নাই ল'ৰা ছোৱালী? জানো কেলে নাই, নাহে। নাহে। এছেকেইটা চাই দিয়ে। আমাৰ ইয়াত দেখিছেনে তিনিজন? নামটো কৈ দিয়ক। তিনিজন। আপোনাৰ নামটো? মোৰ নাম কৰুণাধৰ ৰাজখোৱা, অমিত সন্দিকৈ আৰু কবিন দত্ত। এই তিনিজন। ক'ৰ পৰা আহে আপোনালোক? আমি একদম লখৌজান। লখৌজান। লখৌজান মানে ইকৰাজানৰ ওচৰা-ওচৰি লখৌজান। আগতে এই শ্বৰ্টকাট দি আহিছিলোঁ। ৰাস্তা খুব হাতী ওলাই। এতিয়া একদম আমি লগত ঘাট হৈ আহোঁ। হাতীৰ কাৰণে, উপদ্ৰৱৰ কাৰণে সেয়া নোহোৱা হ'লো এইফালেদি। এইফালে শ্বৰ্টকাট, খোজকাঢ়ি আহিব লাগে। পৰীক্ষাটো হৈ গ'ল? পৰীক্ষা দিয়া হৈ গ'ল? কাৰ? ইয়াত স্কুলটো, এইখন স্কুল? স্কুল হয়। অ, স্কুল। স্কুলৰ পৰীক্ষা লোৱা হৈ গ'ল, কিন্তু এতিয়া নাই, নাই, ল'ৰা ছোৱালী নাই, এতিয়া পৰীক্ষা হৈ গ'ল। এতিয়া এল পি স্কুলৰ, মই ক'লো, L P school ল'ৰা ছোৱালী নাহিলে বা বন্ধ দিলে আমাৰ বন্ধ। কুৱেশ্যন পেপাৰটো দেখাই দিয়কচোন। নাই, নাই, কুৱেশ্যন পেপাৰ আমাৰ হেৰি কৰা নাই নহয়। ল'ৰা ছোৱালী লিখা পেপাৰটো এই ঘৰত থৈ আহিলে। এই টিচাৰবিলাকে জানে। ন, ক'ত আছে? Answer script. ইয়াপু কেমেৰা পন দেখা। অ, অ, অ। ক'ত আছে? আজিকালি আচলতে হেৰি, এই বৰ্ডতে দি দিয়া হয়। বৰ্ড নহয়, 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 এইটো ব্লেকবৰ্ড। অ, ব্লেকবৰ্ড। অ, ব্লেকবৰ্ডত দি দিয়া হয়, সিহঁতে টুকি পেলাই। নম্বৰ চোৱা নাই, হেৰি কৰা নাই। ইয়াত ৰিজাল্ট কথা কৈছে নে? পৰীক্ষা। পৰীক্ষা result. Result book আছে, ৰিজাল্ট বুকত চব ৰেকৰ্ডিং হৈ আছে। ক'ত আছে ৰেকৰ্ডিং? আছে। চাওঁ। মোৰ নাম শ্ৰী গোবিন্দ দত্ত। ক'ত পৰা আহে আপুনি? মই কমাৰগাঁৱৰ ভিতৰৰ পৰা অকণমান বুধবাৰী, কমাৰগাঁৱৰ পৰা আৰু দূৰ বুধবাৰী বুলি কয়। দিন হৈছে ইয়াৰ আপুনি পোষ্টিং কৰা? কেইবছৰ হৈছে? এইটো 20 বছৰ পাৰ হ'ল। 20 বছৰ পাৰ হ'ল। ল'ৰা ছোৱালী? ল'ৰা ছোৱালী আজি প্ৰায় ছমাহ এবছৰ ইমানহে। আগতেতো এভেইলেবল আছিলে, এতিয়া মানে লকডাউনৰ পৰা ল'ৰা ছোৱালী নহা হ'ল। লকডাউন পাছৰ পৰা আপুনি ডিউটি কৰে নেকি? আমি আহি থাকোঁ। আহি থাকোঁ ন? আমি আহি থাকোঁ, আমি আহি থাকোঁ, আমি সেইটো মানে মিছ নকৰোঁ। হয়। কাৰণ এটা কথা, আমাৰ ভৈয়ামৰ ল'ৰা ছোৱালী আমি যেনেকৈ কৰিম ভুল নিশিকাওঁ, পাহাৰীয়া ল'ৰা ছোৱালী আমি সম্পূৰ্ণ আপুনি ডিউটি কৰি থাকে ন? কৰি থাকোঁ। অ, ৰেজিষ্টাৰটো দেখাই দিব। আমি সন্মান সহকাৰে জনাওঁ যে আমাৰ ভুলক্ৰমত কোনো দিনাখন বিদ্যালয়লৈ অহা পলম হৈছিল আৰু কিছুমান ভুল হৈছিল। সেয়েহে আমি আমাৰ সকলো ভুলসমূহ শুধৰণি কৰি বিদ্যালয়ৰ সকলো কাম বন সময়মতে কৰিম বুলি আজি প্ৰতিশ্ৰুতি দিলোঁ। ইতি শিক্ষকসকল, কৰুণাধৰ ৰাজখোৱা, অমিত সন্দিকৈ, প্ৰবীণ দত্ত, শ্ৰীমতী চামেলি টিমুংপি, তাম 30/12/2021, আৰলং চুহু। Koilamati KSA arpu kimi chelar-et pen meiphu kimi Prodiam Tisso chepahemphu pon. Lapen alangli arisangho atum pen patirpi pon kechengsi Winter Christmas Football Tournament kebi pon angdung kiti. Angdung kiti along Dillai Jirpo Chingrum FC atum Koilamati FC atum aphan goal 4 thaponsi kechengsi Winter Football Tournament anong-e chepalong pon. Laso angdung kiti kepathu along alohi aman pen Jiren Ingti, rat sai klembang lapen KSA CEC General Secretary Buddho Terang, Barnabas Killing, Chisongkiri Ingti, Sarkari Gaonbura Lawrence Teron, LAMP Secretary Mohan Singh Teron lapen kaprek kaprek kethe keding atum chetongdun. Kedamtang Matijong 29 arni, lakhai 26, Durbaguri MAC constituency angkang Deithor Raidang Ingti Indoor Stadium asai hem along Deithor Badminton Club ahin pen chepatirpi ponsi arnisi apharman badminton invitation match kepaman pon. Bangso badminton invitation match kepaman pon along alohi aman pen MAC Forest Development Board Chairman Richard Tokbi, Doctor Pankaj Teron, DSO Rilipson Ronghang, KASA Stadium Game Secretary Nilip Block, VLCC Chairman Vinson Ronghang pen penang an kethe keding atum chetongdun. Hanboka pen Robinson Killing, Karbi Longri Abirta. Pini birta pu-an si kangton pon iklo, dome thakme, kardom.